but it's also the most amazing job. Plus, teaching is one job where you can actually change the leadership. You get different learners coming through your hands every year. Once you close the door, that's you. Nobody dictates what you say. So teach maths, but teach responsibility, teach ethics, teach commitment, let them win maths. Look, I mean, I think achieving these kinds of results shows that there's a huge improvement. I mean, given where the Eastern Cape comes from. Congratulations, you've done your best. When you've done your best and you're recognized, it's a challenge to do even better. So I wish you strength and everything of the best. Message of support to the Matrix 2024 in the Eastern Cape? Matrix year is tough, because it's like, you know, it's the door. Once the results that you get will either open the door to another world or actually make the door close to the other world. So don't forget that. Don't take it lightly. Put your everything in. Once you get the matric, one door is open, you step into a new world. And at 17, you need to step into that world. So don't let this one go. It's not nice to try to walk through that door at 20 later and so on. So grab this moment and make the move. Imoto zawukhutshwa apha ziyi-6 unyaka opheleleyo bezintlanu jonga quintal 1, 2, 3, 4 and 5 kodwa ke ngoku kulo nyaka kuye kwakho laa category besikade singenayo engu-special school. Xa uthetha ngezi-special school ke uthetha ngezikolo apha e-Eastern Cape ezizizikolo ezifunda nezifundisa abantwana abanezi-special needs. Kuye kwajongwa kwinto yoba kwezaa zikolo zilapha e-Eastern Cape ngesiphi isikolo esinento egqwesileyo. So sesinye sezikolo ke naso eso sikolo sawuthi sibizwe apha sawufumana imoto. Yabona, once you excel wonke umntu uyizawufuna into yoba makazisondelelenise kuwe, and once ube kanti ikhona into enkulu oyenzayo umntu ngamnye uzawufuna into yoba zisondelelenise kuwe. Lo mnyhadala uqhubayo apha usuka kwingxowa ezahlukahlukeneyo zabantu balapha e-Eastern Cape, oonobhizinisi balapha e-Eastern Cape and nakwizi-private entities. Ngabo abaxhase le nkqubo yenzeka apha namhlanje. Into ebhatalwe lisebe apha zimbini qha. Zezi drinks abantu bazawuthi bazifumana apha ngaphakathi ezingamanzi nejusi kwakunye nevenyu lesikuyo. Okunye okwenzekayo apha ezi moto uzawunika ootishara ziimoto ezidoneyithiweyo, amajelo zendaba including yourself abantu abalapha nize in a form of donation, and also nabantu abazawube bebe kanti bayawongwa apha. Ento bazawube bebongwa ngazo zizinto as a donation. Isebe lizimisele ukuya kumnyinga ka-85%. Yes, awungeze ube ngumntu xa ungena target. As a province, we're targeting 85%, and we're saying that it's something that is possible because xa ujonga i-first performance yale kota ka-January, February, March seyi-indicate into yoba u-87% simfumene, but those are raw scores ezilapha ngaphakathi kuthi, kodwa raw as they are sisebenzisa idatha and also isystem ka-DBE uku-analyze i-results. So 87% simfumene, kodwa la 87% akathi yinto esizayifumana loo nto xa kuphela unyaka. Kodwa ke ayondithi leyo lo 85% simtargetileyo asizumfumana, because if uhlala phantsi ujonge from 2019 until today, i-department ibinyuka incrementally. Each year is targeted into be-improvement yayo ibe ngu-5%, idibanisa kulaa nto ibiyifumene kunyaka opheleyo. So 85% is something ezoba possible e-Eastern Cape. Abantu balapha mababe ready.